Romba Mwathani, iromba, iromba baba, romba Mwathani. Waitu nthaka ni kurure igaturombe, romba Mwathani, waitu iromba baba, romba Mwathani. Aitu ntiraigua rukemi igaturombe itu, romba Mwathani. Thaka tukarira twakinya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya matune, tukanjanja mibuko. Thaka tukarira nya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya matune, tukanjanja mibuko, tukanjanja miukone, tukanjanja mibuko, tukanjanja satine, tukanjanja mibuko. Tukanjanja migutone, tukanjanja mibuko, tukanjanja kunthe kunthe, tukanjanja mibuko, tugatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti yakwa iguru, tukanjanja mibuko, tugatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti yakwa iguru, tukanjanja mibuko. Ekuru bakarira bakinya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya matune, tukanjanja mibuko. Ekuru bakarira nya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya na, bakanjanja mibuko, bakanjanja magwarine, bakanjanja mibuko, bakanjanja itambaene, mibuko, bakanjanja ndimbagine, bakanjanja mibuko, bakanjanja itambaene, bakanjanja mibuko, bagatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti yakwa ya iguru, bakanjanja mibuko, bagatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti, bakanjanja mibuko. Na twinthe tukarira twakinya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya matune, mibuko. Twinthe tukarira twakinya mucii jwa iguru, Yesu agitia tigiti, tigiti ya matune, tukanjanja itambaene, tukanjanja waretine, tukanjanja ndimbagine, tukanjanja satine, janja mibu, tugatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti yakwa ya iguru, tukanjanja mibu, tugatigwa kuranagia, kethirwa igombithirite tigiti yakwa. Tukanjanja, twende kunthe kunthe, tukanjanja, wasa wasiria. Tukanjanja mibuko twinthe ma. Ndio. Karibu sana, ugo ntegete wi nau uri, uni mbitagwa Mutuma ntu Nairobi. Aja mbijire live, ndirwa twi live. Atia nkuri. We are not dead, we are alive. Turi alive. Etera mbere wambire kanyua kau winako. Wakuringana nou ndeja no mbije mono. Inkona wina mpwi. Ambo ngwate ugeni nontu i waku. Tera. Umbire uria tukuthithia. Tera, tera mbambe ntije naria uma gwe. Oh, ndiuga igantu inya tumba kunyua. Ii, wenda nyua. Na ukona buria, ukona bungi bwa muntu uria etagwa ata Mutang'ang'a. Ii. A Mutang'ang'a ri? Natagwa Kariou. Kai Mutang'ang'a ri? Kai te aragua. Nontu mbiuga bauga uria onere ngarine mwanki ri? Kakwi ngari mwanki ere kwaba Mutang'ang'a. Kakwi yo ejaira au kwao. Ari. Kwaba Mutang'ang'a ti nkubu? Ari Mutang'ang'a uriku bugaira? Ari kwina ari kwi nkubu. Menya? Ameru ibetaa mono. Ii. Kwenya gipindi a ndabera uria ba mzee bauma Ameru bageta Nairobi. Ii, ntuku ing'ana? Inya? Ntuku four. Kuma Meru town kana kuma Meru? Kuma Meru. Betaa Minai. Maguru? Keke. Wakararira. Mwanka Nairobi? Wakararira, murume nagwe. Ugo echo. Wamenya? Nandi Mutang'ang'a athithia uu. Ehe. Jukia rugono. Ndajukia. Witagwa atia ringi? Kankuria rwikuru. Tebure mbikio. Kai no kwenda mbikia rugono. Kwanza narui ni mwene kipindi aja. Jukia. Karibuni sana, tukubukethia nkethi cia Kristo. Kristo i Mwathani, mwonokia nkoro ekwa, na inyi ngwitikia ku nonoketie kana uti habari? Ndi habari. Ii, ugo nakonoketie kia tumi uria. Na wina ugima bwa mwiri. Kabisa. Nkona wi sawa? Mono, ojagwe. Ano ukumbona na te wikire i utirite. Wethe ndiona wina tinti. Meno kwethirwa ukumbona te unkari. Kuringana na iria wikire. Imenya na ukari. Andi. Tia mbakaribisha aja na mbere ibwega sana nontu bwa gututegera thaa iji kia bara botwona live. Yes. Na bara botwona ndene ya YouTube, like, subscribe na share. Kabisa. Ira itagwa gushare. Nikenda antu bangi bagatwona inya bara batutwona thaa iji, yani ubanenkerie. Kana ikunyagia. Kana ubanyagirie. Ii. Kenda beja utwona baadaye, nontu thaa iji kwi muntu omba kwithirwa i njirene etite, lakini akinya nyomba akenda gutega uria tukuthithagia. Ii. Share, kenda bona bakinya nau betite. Nau ugaiti subscribe, subscribe au. Subscribe au. No comment, gu comment gutiri agua. Ii, imbona antu baikira gu comment mono. Ari twandikire inya uria ukwenda, ethira mutuma na iroi mono. Uga ura nkari ki bara batambona kairi bakombona ria mbere. Urigeje ningo ndirakora kairi. No menye tutonana. No kaigua antu bakaigua nkiari ciaku ri. Bathugania kama no twona nawe weekend rionthe. Ii. Kunywa cubu. Lakini nteto iteo. Uri kama ndika ntakora ni nkona TV-ine. Ariti wambita kamani ukathuki. Murume inkonora. Ndathuka ndege bethe witha u, ukweja rukiri ngitine nkoria. Yogwe. Inkuringana kwanza wimburia atiri, ani nukuria ukanyira? Oya nguje kimutuma nto Nairobi nging'ona u. Otherwise? Otherwise ni sawa sawa. Na nditwira, yo, witagwa atia u? Ati umbitagwa Mutuma nto Nairobi. Kibara bambigwa nkiaria kamemene. Jaguka te nkurigara kombona ria mbere. Na gukurigara na ate gukara. Lakini sasa gwe numbithirwa ng'ano uu. Na incokaire Mwathani nkatho nontu naku. Nontu bwa ng'ano uu. Nontu bwa ng'ano uu. Nticumburwa, mea ndiurira na. Ningwitikia uu sawa sawa. Mbijire ana ndakinya. Na nkugwirwa kwona kamanu. Nyani? Wina uma? Iyo ndukabere mbitwara lunch. Menya uu nio nkwijite. Guti utumba kwona na ntuku ya mbere. Tiga bana, tiga man. Tiga nacio. Gwatwa. Oh, yes, nandi ibwega uria tukuthithia. Narua nwe host. Ii, ni host nandi ni nkuthithia mantu aja. Ai no kara. Uni karaa na turi. Karaa na turi na. Na i Karen. Na i Karen. Kou wi neighbor ndende iji ka ndere ingi? Ndi neighbor ndere ingi. Ntikaraa Karen ya iguru, nkaraa Karen ya nderea. Oh. I side iria ingi. Ino nkaraa ndeu. Ei, we ti muntu na ibwega ndikwija. Menya nkutheka. Kwina kipindi karia giaku. Unaenda wapi? Naenda hapo. Naenda hapo ndani. Kabi mbija batikaiji. Ukanenkera kome abekere au bakone kipindi. Nkabekira nikenda bona ri. Imbi ndathithagia na ina ndeta ndani. No mwanka nenkanire kenda ari abo. Kabisa. Abo ni mbiu ndauga. Very good. Otherwise, aria bo beri mbimbijire. Na ndi tugita rwimbo ni rungi. Taragia mono, by the way, ukona. Ayo, aguti kwari mono. Ako muntu untumira mbeca. Ukira? Auga bati umbona. Twi live. Ugutumira mbeca? Ii. Murume? Abo untumira. Ing'ana? Ngutumira ing'ana, ndeu. Thimu yakwa ni nene. Thimu yakwa ithauma. Kama nu inkwira akaba umenya antu. Ari, ikira. Aje itio jura rue, tuma tu. Antu mego iri keji icio. Ii, tuma. Itio jura. Atiga ntuma, eh. Mutuma nto Nairobi. Ingurikana kigo thithire drop. Mutuma nto Nairobi. Mutuma nto Nairobi. Kwanza umithithire bwega. Ritwa riu no kwaria nkabanga urunga maseneta. Ndinya no jukerwo ni ario. Riu inya ngeta mbanki ri. Ii. Inenkerwo bira nkwenda. Nandi bera ya ngutumaire kiria ngutumaira aja. Ntumira, ntumira. Ya ngutumaire thaa iji. Mpwi, mpwi. Nandi baugire, menya kwina siasa ciethorwa irio. Ii. Bauga Amiru batiukanairia. Ii. Nandi, cietu iraugire Amiru ibokanairia. Ii. Nandi tukagwatana mbaru twi twinthe. Yes. Tunainuana. Tunainuana, unaniinua na kuinua, tunainuana. Ina ndi mbere tuinuane. Mbere tuinuane. Ii. Ambo beri mbi tukuthithia, alafu icokete tukiari iu ingi. Tukari inyingi mono. Kwina karwimbo mbithagirwa mpendete aja. Ii. Njo. Turundie wimbo. O, inya bana o baku. Mea twaririe utiumbira. Ndiuga ni abategete. Ugwete kubagwata ugeni. Ndiuga aba tukaritie. Amanya tutinda bo nya tirikana. Miles. Bari, gwi sawa. Etagwa Miles. Miles bakethie. Salimia, salimia watu Miles. Eh? Na hiyo mbizi, na hiyo mbizi. Unajua Miles? Weka mbizi. Benso, salimia watu. Short and Inaanza kama ile nyimbo ingine Beka anapenda kuimba. Short and sweet. Hiyo hatuwezi imba hapa. Ah, hiyo achana nayo. Asante. Joe, receive. Hey. Kwanza tuko music kari getu mono, Kaswinto. Swinto. Joe, nipige country moja bana. Tutirigete kwina country. John Denver, Don Williams. Don Williams. Aja no twira kwa. Let's go country. Yes. Au. Ati atuigwa bu. Alafu ngituma bila ngutuma. Let's go. On my finger, you brought love like I'd never known. Life to our children and to me a reason to go. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled days. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you always strong. When I'm dead and weak, I could search this world over. You still be everything that I'll need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. One more time, let's go. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. But most of all, you're my best friend. Hey, Joe. Tuimbe ingine moja. Gani ingine? Ya Kimeru. Ah, ile ya Kamano. Watu wajue kwenye original ya jina Kamano. Unajua, by the way, unajua hiyo jina nilipewa na nani? Na KJ. KJ moja? Huyu tu mheshimiwa. Kachairo? Hapana, Kiarie John. Kiarie John. Kamano. Sasa, aliokota wapi hiyo jina? Unajua, nilikuwa na hiyo wimbo ya Kamano. Alafu tukaanza kunini? Kama utaniangalilia ile microphone ingine. Ni kama nasikia ikiongea, ile microphone ingine utaniangalilia. Kama unaweza kiro. Haya. Hiyo wimbo tulikuwa tunaimba, hata Kenje hakumbuki jina yangu kila wakati. Anasema, "Wewe Kamano, kuja imba hiyo nyimbo yako Kamano." Sasa hapo ndipo ilitokea. Na ndio ulipatikana Kamano. Imagine. Ah, kwisha. Kamano kari kwija, kamite bwa Nyambene. Kamano, aya uhe Kamano, na thimu cia rubebo, kinya mburi kitwine. Kamano, aya uhe Kamano. Kamano, aya uhe Kamano. Kamano, aya uhe. Hey, hey, Kamano. Hey, hey, Kamano. Gatwine. Hey, hey, Kamano. Nigetu. Hey, hey, Kamano. Gatwine. Hey, hey, Kamano. Nimbonire wijite, ndamenya nkaina nawe, baby. Kamano, ayo he Kamano, kamwari gwata kauna, na ninkugwate ituro. Kamano, ayo he Kamano, Kamano, ayo he Kamano, Kamano, ayo he, hey, hey, Kamano. Hey, hey, Kamano, gatwine. Hey, hey, Kamano, nigetu. Hey, hey, Kamano, gatwine. Kamano nega nkingo, maguru kunyamara. Kamano, ayo he Kamano, kainagwa na mugongo, na nkingo iri karaitu. Kamano, ayo he Kamano. Kamano, ayo he, hey, hey, Kamano. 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 Hey, hey, Nandi kwanza Kamano. Ugwa Kamano. Hey. Nukwa nukwa Kamano. Oh. Hey, hey, Kamano. Kamano. Ndarikana uria ri, uria igwa siasa bakiinirwa. Ndio. Rwimbo, riitwa riao rigiapiaga mono. Kia Leslie? Ii, ou tu Kamano. Ekwa Kamano 2022. Anatosha kura. Anatosha. Kamano for ambassador. Anatosha huyu, for ambassador. Ii. Antu babethi. Tutaongeza verse ya 2022. Tuongeze verse ingine hapa, Benso. 2022. 2022. Bas. Mgeni mheshimiwa mtarajiwa. Yes. I'll be vying for the position of ambassador. Ambassador for what? Ambassador wa kuthithia atia? I'll figure it out. We still don't know the post. Ta Nairobi. Antu baria beragwa ni ambassador ibethera baiji. Ibethera baiji, ugo nukwa ambassador guntu fulani, kana ithimu uringairwa ukerwa twigutuma Afghanistan. Batethera baiji. Ikuringirwa thimu inya o mami gwaku? Ii, ukerwa nthie. Afghanistan? Ii, apostwa. Na kungi nau? Ii. Na Kyrgyzstan, Pakistan, Afghanistan. Icio ndithira na stan. Ikurikia stan. Lakini babatere kuragia muntu. Ina ngugi gwe. Ari ngugi menya ati kunthe witaga. Nontu nikio utakara Meru, na witagwa into Nairobi. Ari Meru ndikara ri. Arabu? Ntimenya uria gukara na Karen. Kinya bongo bari na gweta nau batimenya uria gukarika nau bakara. Iya, nau bari no sawa. Ii. Kamano ingwirirwe kwona. By the way, nontu muthikire bwa mbere, tutona, by the way, bariona jaga tuti serious. Batigwitikia, tutona na Kamanu. Ntona kamani ka. Ti kamenya ntona kamani ka gwitwa Kamanu. Kwanza kamani iro riukubwira, kamani Kamanu. Iro riubwa nario ri. Aria menya na gwita tu Nairobi nkathuka ni kimtu giki kingana ukome. Ankwire, kintu kiria ndejire umenyera na Nairobi ni atiri. Ari kome ucia wi mwanya. Kiria ndejire umenyera na Nairobi. Nukwona ukeja guntu antu baucindana. Akinya ukethwa urariti. Ii. Ka umeaga. Umeaga buru. Ndejire guku ndeja kumenya mantu. Ndeja kumenya nkarega ucora. Ii. Ngacoka kionyo. Na intangurutana. Na uti untithithagia. Ai. Ai. Kinya mbio. Ati ukambithira thokone nkiendagia mpoka. Ndi mbijui pastor. Na ndi pastor. Kome toka kobia twiti sandaka. Iki mara batije mbithwa ndi pastor. Kanisa iyo ntarugura. Lakini nkuthugania very soon. Ukamaka inya ukarugura. Inya ukarugura ici ingi kuu tu, inya urugura no ikaingwe tu. Inya baria barugurite ici ingi. Umba kwaria wandikania ri. Urona antu bangi bona antu bakiendelea bakauga, "Ah, bano bakagwa tu." Batura beterete bagwa. Riu gorite goko ni kanisa nkurugura, kone no bakainga tu. Ugaitinga. Kairi thaa inya ndarugura, nkarugura ku? Nukeja. Menya wakara ukigura sanitizer. Ii. Na gukara withima antu temperature. Na uga sanitizer wenka mbere beja, menya muntu ambiragia, uti biashara ambiragia na nyuma uria iguru. No mwanka wambire wenka. Ii. Nandi nu interruptire rugono rwa kuria Mutang'ang'a. O kwi rugono mpeja rwa Mutang'ang'a. Mutang'ang'a ri? Mutang'ang'a athithia uu. Tukigagua twinthe, ehe. Ko mwiji? Sasa unasikia Benso? Yes. Kuna huyu jamaa anaitwa Mutang'ang'a. Ehe. Huko kwetu, ukifanya mambo yenye ni serious, ukosee mtu, anakwambia utaona kile Mutang'ang'a aliona kwa gari ya moto. Sio gari ya moto, hii gari ya moto, hii gari gani? Gari ya mwanki. Si ya moshi. Oh, ni ya moshi. Ni ya moshi bwana. Sawa, ni gari ya toi. Gari ya moshi. Yeah. Gari ya toi. Saizi SGR. Yes. Sasa Mutang'ang'a alifanya hivyo. Yes. Mutang'ang'a akatoka Meru. Mutang'ang'a ndio huyo mpaka Nairobi. Akasema, "Hii gari ya moshi mimi sijaipanda." Akapanda gari ya moshi. Alipokuwa ndani ya gari ya moshi, akasema, "Mimi nasikianga hii gari ya moshi iko full, iko Ang'o? Yaani iko Hii nyumba tulianzaga maisha nayo iko na kila kitu." Iko single room? Kihut. Oh, iko. Hapana, hapa ni bathroom, hapa ni nyomora, Bedsitter. Hapa. Sasa gari ya moshi ni bedsitter. Ah, iko kana one bedroom. Self-contained. Self-contained. Sasa si ungesema hivyo mapema. Si ndio nilikuwa nikitafuta? Kizungu ngumu. Akasikia gari ya moshi ni ya gari ya moshi. Gari ya mwosho. Sio moto, gari ya Kama nukaeja na rugono rukampeja. Inawashwa moto itoke moshi. Ethana ni Inya ethira ntikumenya. Akasikia gari ya moshi iko self contained. Contained. Usitaki kujua ile mambo alifanya huko. Alifanya nini? Hata isemangwi. Hiyo maneno yenye aliona huko. Alipofanya hivyo. Mutang'ang'a sasa, nature called. Mutang'ang'a answered. Oh, nchi ikatetemeka yote. Milango ikafunguka. Ile kazi alifanyiwa huko. Sasa ndio unasikiaga mume akikwambia, "Wewe ukiendelea hivyo, ukaona kile Mutang'ang'a onere na ngari na mwanki. Utaona kile Mutang'ang'a alionea kwa gari ya moto." Hatuwezi kujua hata saa hizi. Hata si hatujui alifanyiwa aje, lakini sio mzuri vile alifanyiwa. Lakini urithugania na ate athithirwe nontu tukaraa tukiragwa atiri. You can just imagine. Ukona kira Mutang'ang'a onere ngari na mwanki. Athithirie bukari. Tiga, tiga. Komba kwithirwa ri na ate athi kaurirwe. Uni me wamburia kwira mbuga kaurirwe. Ntikwenya Kaporo nya ni akui. Ntikwenya Kaporo yari starter. Ukenda umenya uma bwa rugono ruu ri, tucwe kwa ba Mutang'ang'a. Antu bao? Ii, antu bao. Na imbiji kuri antu bao bario. Ii. Na bamwe inya thaa ii mbuga no bakite, we bario. No batrace. No batrace, contact tracing. Na ni tia batwire ki content, kethira ibeje na Mutang'ang'a kwao. Ii. Batwire what happened to Mutang'ang'a, kethira arauga. Ii. Na inya. Kethira nwije Mutang'ang'a tucwire we. Nau. Kwa inya wona muntu ugwitwa Mutang'ang'a, mwire atwaririe. Ii. No kwithirwa iwe. Buria unaire ngarine mwanki tukwenda kumenya. Riu Mutuma nto Nairobi? Yes. Wina YouTube yaku? Ii, ndina channel yakwa. Twire wi u nandi, tiga rugo nandi. You are an entertainer? Yes. Na. Nandi mutangazaji wa Kameme. Uni mbari ya Kamemene Kimiru. Aria tu igoro wi Kamemene uria uga. Karibu sana mitamboni ya Muga FM, kaju ka Miru, mbita Mutuma nto Nairobi kiri mubango jwa Maindukira, tugwatanira kwambiria thaa 6 cia utuku mwanka thaa 10 cia rukiri. Aja nio twaragia mucene, sindano na massage. Alafu ntuku cia kiumia, nandi ngacenjia buu. Ithaa 11 cia rukiri gatugwatanire muthikiria wakwa Muga FM kiri kithima kia mwoyo, na itugucokera Mwathani nkatho ni untu bwa uria atukiritie turithiria, tukona ntuku ya narua. Na ni ma ati kiri antu baria berigaira Mwathani, nethairwa akithikiria maromba jao. Tugwatanire kiri kithima kia mwoyo, mbita Bishop Mutuma nto Nairobi. Tibwirire kamani kai pastor? Pastor. Ndere ingi muntu wa mucene. You get? Tukuria. Ogwe. You get? You see? Murungu uria kuma athithagia. Kionyo oja Nairobi augire. Ugatiga ngukwira atiri. Utuku nukuthagaca ntu irangu. Na angi pastor. Rukiri Sunday bokira. Bakirugurira mutambo no bagutunga. Ii. Na wikirite suit na kora iria pastor aja. Aja. Mboga nyoe ta suit ya kinyasa bagutwairia. Ari no mwanka uthithie u nontu ri. Harakati kenda inspiration iri. Kenda inspiration igutonya. Ii. Ii, na wambia kuinaina ikurira ni untu bwa spiritual connection. Are you getting? Somebody shout amen. In Jesus' mighty name. So, na upande ingine? Anadunga watu sindano. Ana mushene. Kutoka saa 6 ya usiku mpaka 4 AM. Nimesikia mushene. Na Sunday yeye ni pastor. Pastor mkubwa. Pastor. Nairobi iko na watu wake. Usiku anaongea mushene. Nairobi. Ndio nilikupatia disclaimer. Ndakwira Kamanu Nairobi. Ukuja kuhesabu gari? Hakuna. Nisimame Thika Road, eti ama kupigwa picha na Hakuna. Hata siendagi kupigwa picha. Siwezi. Fadhali niende Githurai huko nikauze sukuma. Mutuma nto Nairobi. Siwezi. Tenda. Noma. Ntenda kuthuka. Request rwimbo. Kiri band. Kiri band. They're all yours. Kwi rwimbo nkwenda bambinira. Kae safari ya Susana gakwa mbere twita ndeu. Ndenda ari Kamanu no ndingithiire ruu. Mbere mbira mbandi rwao. Tuko hapa. Menya ndi na rugono rwakwa mwanya na Susana. Yeah. Ambo tokona rugono rwa Susana nandi. Ikio tumi mantu jau. Atwire Susana, ehe. Susana ri. Twagwata rugono. Susana ri. Kona gati kai kangwithia. Ingongera kilo cha Benson. Hata mimi naongeza kilo. Kidogo naona. Corona inasaidia watu. Nyamaza. Nkona nukwongera kilo. Ndigukinya igita ri, ndaigua ndigukinya igita ntigwitia ukarani nka kairi. Ukuri wa MP wa inya. Ndaigua ri no ncuire ri. Uria umba undugaira inya gitwero. Karumaru. Ii, gwe nai no ncuire muntu. Ukathonga nkima we no gitwero. Riu, ndaigua gwe nandi ni untu ne, nkona muntu ri, nkarugerwa nkima bwega, nkara muthere bwega. Ndio. Na maisha jakwa jakabua. Na shati nkona kauro. Uguntetheria inya na maromba nontu inkwenda gukara nkirombairwa. Kuringana na mantu jaria nkwona. Ngwitia muntu undombera. Riu ndona Susana. Kasusana gaku. Kasusana. Okay. Twaria. Twambi inya kweja na maritwa jaria tumba kwatwana. In case bakeja. In case. Twambi otara mariitwa. Na twataragwo jathatu. Ria mbere. Ria mbere, kanana no mwanka. Ikari. Ari ja mweji. Kankare ngiri kwa story teko. Gwekira story mea, kana obere. Ikwaria kanana. Ikwaria mutugi. Lakini ndaiji twana twa twiji tukethwa twi twiri gwe. Ko ikwaria inya Tony. Tony, mutugi, kanana. Twatara aana bwega ma. Ii. Kou nwije Kasusana o karia gakwa no twenderete na maisha. Ndio. Nandi mbijire inya Nairobi riu ndambia ukara nau riu nkiacura. No koruka stew. Ii. Ari tutari gakwija riu gakinya. Atukwaririe njirene. Tutari tugukinya riu gutuika no twambie kwaria. Geke. Ndio. Kabeja. Nate anko. Kuru cia kare ni misi igagua. Nate mwirigi. Nate Luther. Oh, etagwa Luther? Nai mwanya. Luther. How you doing? Nai mwanya. Charo Gechongo. Hi, Luther. Simambie wimbo za kale zinaongelesha kwa Kizungu. Kwani si Kimeru hazisikii? Hazisikii kitu, hata Kiswahili. Oka mita kururi itithura. Mita wigo. Ona ngotiga mbandi wenka. No mita kuru nkona ethire athura. Ina tete kamera. Luther, utitege ndenge wonwe. We, Luther, you are a dog. Overturn like this. Luther, you are a dog. Rotate. Nataka ikasirike. So, kwi story ngukwira. Susana atarega kwija nja. Turiaririe nau, tukonana nau mukawene, tukanywa chai. Ko turiaririe njirene. Nwiji riu nakio Kimiru uria turitani, no mwanka wite mantu a mutaratara jumwega. Kabisa. Kou ntarakicaga, indaiji go uju no wakwa. Ambeja Nairobi riu na intonye mujengo. Ndio. Ntambia nandi inya gwaka nyomba. Ari. Na au gwe ni nini, anga iture kibarua kia ciringi 300. Aigua ngugi iria ngwitana. No mwirire. Mea turiaria riu nkithuganagia nontu ituratara aana. No akomiria ko mantu jabua twenderee. Akomiria mbutu. Oi! Ndatigirwe nkiringa thimu au. Akwija umenye mi nkuthithia Nairobi. Ari rugono ruru rwathira. Kuu nkoro yakwa ina kieba ndarikana Susana. Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Hapo unaingia mbinguni ama unaenda wapi? Ati girlfriend yake alimwacha juu alikuwa anafanya kazi kwa mjengo. Haki ya nani? Sasa nalia. Akakula fare ama? Hata fare, hata kwa akituma fare. Fare ya mjengo inatoka wapi? Hakuwa hata akituma fare, I think ndipo shida ilikuwa. Alafu natuma fare ya kwenda Meru. Itakuwa shida tu. Fare ya kwenda Meru hiyo ni pesa mingi. Sana, sana. Pole pesa yako. Pesa ndio pesa ya kwenda Meru itoshe, alikuwa anafanya kazi siku tatu. My friend. Na hujakula lunch? Wacha tutulize roho sasa. Unaona mama analetanga uji saa 4 na chapo. Au ukuli. Upate fare. Ngoja kwanza, kuna juu. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atena mantu kana ruritho, na nkoro yawe ja ya mwana. Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atena mantu kana ruritho, na nkoro yawe ja ya mwana chérie. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Susana gakwa, kari mpendete na nkoro iji yakwa yonthe, ni antigire teta kuraja, agurirwe nyunjuri gwakwa. Susana gakwa, kari mpendete na nkoro iji yakwa yonthe, ni antigire teta kuraja, agurirwe nyunjuri gwakwa, baby. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurega. Niuntu wa uru utuku no nkwigua kimerungura, no nkwigua ugite ruri, no nkwene nkoro yakwa ikaigua kurira. Wa uru utuku no nkwigua kimerungura, no nkwigua ugite ruri, no nkwene nkoro yakwa ikaigua. Ache, ache, shikilia, shikilia. Ai, wacha. Ai, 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 ai. Hey! Nandi nto Nairobi. A young man. A young man. Talented. With a future. Menya, bathuganagia ri muntu ari msanii, mantu inywe nontu nukumenyekana, nukwonwa. Rimwe nya kibeti, nandi barigwa kibeti kiujuri uu. Wi nacio. Na kijaga o rimwe. It's a long walk to freedom. Yes. Niu ndaerete Karimi uri Mmeru. Ii. Ntuku ingi a post akigita tunjuku turia twawe. Ii. Na mara it's a long way to freedom. Na gitumi turete uju, menya turaugire Meru itugukaniria. Kiri Cietu Live turiuga Meru itugukaniria. Ii. Nandi utegete kamera iria ukira mafans jaku, jaria jakwiji, na baria batakumenya. Rimwe no wende kubaa karugono gaku, bakamenya ina umite, na ina witite, na imbi yongwa ukuthithia. Nukwona? Nontu ja baria baingi bakumenyere KTN baku highlight gastori karia gaku. Bagwikira video. Yes. Huyu jamaa kumbe ni Mumeru. Eh? Sasa, I want us to appreciate art. Yes. And I want us, twingwa ja artist, to appreciate iji ngugi. Ti tutonya ruju, tuge ngutonya ja industry for 1 year, 2 years, inkwenda mbake manyomba ja manene ndi na kigari. Give us that story. Yeah. Uria wambiria, uria kavi wititie naro kwina maburu, ukona na nara nkwina ma nkona kwe, na hata gukara. Wakara wina miti nya, wina mibwa. Rimwe nyoke na moko na yotitie ndere. Tukithire kairia. Menya tura gacoka gakethagwa kai karwimbo muno muno. Rwimbo muno. Na ni tukenda bado nya kumenya asanii betu ibau. Ja ugwe nandi. Ngwitikia wi sawa? Kou antege kamera mbere. Na uka compress bwega. Ndenda ugekira bwega. Ii. Safari yakwa iri, yes, ya usanii. Nontu inya utangazaji ni usanii. Of course. Yeah. Na ethera antu batiji ni usanii, yeah, nontu uri ariria antu na gugukenia antu. Na utibene. Na utibene. Aya, kiri Amiru baria batutegete na inya baria bomba kwithirwa bakiagwa sauti ii bari ome. Untu buria mbenda ubwira ni ati Mutuma ntu Nairobi uju bukwona aja, tika ejire aciethera aria aja ari thaa iji. Ari. Ndina rugono ruraja muno rwa usanii. Uni mbere ma nkithoma cukuru, indendete muno mantu ja utangazaji, indendete kwaria antu bakambigua kamemene kana bambone TV-ine nkibakenia. Mutuma ntu Nairobi. Ii. Kwetu ikwa majani, na kwou uria ndathithagia nontu kwirwo majani jaguragwa ja first run. Ii, mbere ja kugurwa ja ugoro. Ii. Riu ndetaga nandi nkagwata kethira i muchakwe, nkabatangasira, nkabera nandi, nindi ciakinya thaa 5 inkwenda bumire majani bwikia first run. Bakatheka bakona muntu ukaraumire nthu. Nkabera nandi, nteto icio nkwenda kuthithia, nukwona kwaria ku, ii, iku nkwenda kwarairia antu. Na kiroto kiu tiga kiathirire au, ndireta cukuru, ndirathoma, ndirakinya mwanka college. Na ndigukinya college, untu buria inya bundigaragia ndambire gwita kirasine, uni ntetire direct kuthoma journalism. Ari. Ari. Ii. Ndambire gukinya, uni ndatonya kirasi gia tours and travel. Yes. Ii. Ugira? Tours and Travel. Ndio. College. Ii. Riu ndigutonya ku, ndaigua mwarimu ambia kuuga mantu ja bushfire, survival for the fittest. Ai, kimeumana. Ii. Kwani tunaenda kupigwa? Ah, huko sisomi hiyo. Ai, kama ni hiyo. Okia njara. Ndauga ari. Ii. Teni. Survival for the fittest. Ari. Ari ntithoma kiu. Ii. Ndona antu bakurukite nau na microphone na camera. Ndauga ngoja. Na atia gukari? Ii. Bau tibo tubati gwitania abo. Ndio. Ndauma ndeta no. Kirasini. Ndiutonye kirasini, mwarimu amburia atiri, kwanza kariri inya mbere aria. Auga na kuna mtu hapa ameingia ametoka Meru, amechanganyikiwa sana. Hajui alikuwa anakuja kusoma nini. Nimemuona tours and travel, karibu aingie catering, sasa ako journalism. Anataka nini? Mwarimu ukuuga riu? Ni mwarimu ukuuga. Ii. Ndaitetera gwe ndamwira anthome giki, kiarema ngatiga nakio nkageria bungi. Anthome kwa thaa iji. Semester imwe, twaejene semester imwe. Ikwari inya duration iria mbati uthoma. Aigwe. Ii, kiambumira one mantu jija mbere mbite. Nani uria ndathithirie ntakuire nkoro ndiratonya ndirenderea kuthoma. Na au nio nandi ndambirire kugwatanira na aritwa bangi baria bakuthithia journalism. Twambire kiama gia Kiswahili gia utangaza. Twacoka nai twagwatanira bangi twambiria ikundi bia kuthithagia nteto, kwandikaga nteto inya makathitine, rimwe tukandika twatuma story, ukona ni kwandikwa nkathitine, ikathomwa. Ndio. Ndamenya nai safari nio iji. Kwou uria ndathithirie, ndikurikia college ndeta attachment. Attachment iria ndetire gutangaza kamemene. Aigwe, gaiku. Ii. Gwi kameme ka ruguri ga Kimiru, ketagwa Weru FM. Ah, Weru. Karuguri Mututho. Karuguri Mututho. Na Kileleshwa. Ari ntimenya kau mbije ka Weru. Nandi irogono. Ii. Aina wamenyerera comedy ni? Comedy nayo ri? Uria gwakarire. Antwire mbendete ruo mono. Gutatiga. Nkwene, njoka wijite. Ndendete ruo mono. Kou uria gwakarire, ndirambira nandi ku record tu video, funny funny. Rimwe ndiaria antu bambira no gututhekia. Ndauga thimu indi nayo na smartphone iri siniweke hapo. Ndio. Ndambiria. Ati uu niu ndejire kwonanga video kuri antu bagushare video, kuri antu bagukena. Yo, we kijana, unaenda wapi? Unaenda wapi? Na ndi mbere YouTube channel yaku bagufollow. So, kwa YouTube, Mutuma Antu Nairobi, follow me on YouTube. Yes. You can subscribe, share, like, comment. Usupport Meru mwenzako. Kabisa. Kibara inya batigua Kimiru to sawa tu. Igua to. No sawa. Wewe, si naonanga hata unaimba na Kiswahili? Ah, jo bana. Tujaimba hii nyimbo kwa siku mingi, wacha hata mimi niimbe Kiswahili bwana. Unataka kuimba Kiswahili? Barua kwa mpenzi wangu Gaston, kwa picha yako ulonitumia, iko kwa kichwa cha kitanda changu. Oh, Baba Gaston. Endelea, Benson, endelea. Barua kwa mpenzi wangu Gaston, na picha yako ulinitumia, iko kwa kichwa cha kitanda changu we. Benson. Oh, Baba Gaston. Baba Gaston ni mwimbaji. Ni mwimbaji. Oh, Baba Gaston. Baba Gaston asema chege. Ati, oh, Baba Gaston. Baba Gaston ni mwimbaji. Baby. Oh, Baba Gaston. Baba Gaston asema chege. Oh, Baba Gaston. Hey! Usiku nao siwezi kulala, nikikumbuka mapenzi yako we, ninaota kama maua tu. Oh, Baba Gaston, usiku nao siwezi kulala, nikikumbuka mapenzi yako we, ninaota kama maua tu. Oh, Baba Gaston, Baba Gaston ni mwimbaji kama mimi. Oh, Baba Gaston. Na baria bagutwona mucii. Baba Gaston. Naro mugeni wetu okari Mutuma Antu Nairobi. Msanii kuma Meru. Endelea, Benson, endelea tu, endelea, endelea. Na ni mtangazaji Muga FM. Na ni comedian. Na witare kiri YouTube yawe. Winye subscribe, no thingata ngono ciawe cia nthu. Na minga yawe. Mutuma Antu Nairobi. Yes. Thank you so much for coming. Thank you. Shetu Live. Thank you for hosting me. Kabisa. Shetu Live. Shetu Live. Shetu Live. Shetu Live. Shetu Live. Hey. Tony Benson. Oh, Baba Gaston. Ah, hiyo tu dance bwana. Amka, amka. Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa picha yako ulonitumia, iko kwa kichwa cha Rumba. Oh, Baba Gaston. Hey. Usiku nao siwezi kulala. Thank you, thank you. Ibwega. Mapenzi yako, ninaota kama maua tu. Oh, Baba Gaston, Baba Gaston, ni mwimbaji kama sisi. Oh, Baba Gaston, Baba Gaston. Sawa, sawa, sawa. Asemaje? Thank you, thank you so much hapo nyumbani. Oh, Baba Gaston. Mutuma Nto Nairobi. Yes. Cheers, bro. Twarikia. Au nio? Ibwega. Ii.